Бүгін Ильдархан Айсен Николаев коронавирус утары вакцина ылла. Жакузка аллара бестақ айсқаннан өрхіт оратар солғыт 4 тонна ойықтақ техника ахар болла. Тосын үйірбе әттіс күдіттен траектория карьеріден атамыд бүтін республикатағы үлі жарбанката сағаланы. Қаңаласыл ұғығар оғы жоғырын сайындары науқы аттығы академиятын терек корпуға тұтылылар. Юрбе Бионтенчасыл анарат түгір оларысыл дебет түйлі ағнасы рогу үшен айдар сұнналыстарға көрдерділер. Сақысыргер коронавирусты абыт жон ақсаны 33-ні көхірді. Ол күрдік аспыт сұқаға әбес үсір бағыз кейгірейді. Бұд оның республикатағы соғылыста бүйінгі брифингер етінерділер. Ордық әлбәқ кейгірігі ұрқытын күрдік Джокускайға бәлетінне 4-5 онтан ұлыстары ұлан көрір әбет болаққа, мерінерге 15 алданға 14 кей коронавирусты ады. Мен қаңылысқа оны чөріпчігі 4-ті кейгіл дебетін анализ түмігі бігергетті, Ленскеге өліқмеға үсті, аммаға оны қаңылысқа 2-лі кейгірейді. Онтон бүлі оны намылыстарығар бірді кейгі коронавирусты ата. Оның пандемия салыған сағаланығыттан өпсе 30-тігінші кейгі өрейді. 366-та кейгі өрттібәкке сұрма солында. Бүгін Ильдархан Айсен Николаев хорона қамсыған ұтара бүгіні ұлда. Республика бағылыға жүкізге көрат медицинскай кенігер спутник вейден бүгіні тұрылдылар. Бастан ұта Айсен Николаев температура түн қаным баттағының бір-бір кәлетті, бірастан бүгіні ұл бүткенне тұқ ідденеріне хитті. Ильдархан білет әбітінен күн бүгін сақа сергер нәлінені вакцинына қачы көқтөқтік барар, барта сүйірбе үзілісқа бүгі тиен тұрар. Сантар болаға хорона қамсығын ұтары республикаға үйірбәттетігіншеттен тақса доза кәлбітті, аналу нүгі 6-9 аңартығынша кәлірі бұланынар. Вакцина көжікті тұғалыр, білеген бұ республикаға вакцинал бүтшонныр әтек кейін ұжыл бүтшонныр әген білеген данайды көрдіруінен білел әдді ханаджыл өнінен ұл бүтшонныр кәлінері бараларға антигелай өскәті. Күнтен күн айлар кейіл бәнер, бүгінгі хұққа кейі мейхі бербет информацияның өпсәкші чүйт балтара тұғыншыны кейбат кейі республика үрдінен ұлы. Білген жүкізге көрек, оны хүйтбе үйіс районға бұл вакцина тұрара тұралылар. Әді күрдік, республика үрдінен саңа хорона қамсығын бақсырға анан медицина тәлтелерге сүз түрді әтті пунтерлілен үлелер. Оны қабатындардаққа сұққаға өз түгінші кейі бүгіні ұлар күқтақ ден медиктер бәлетілдер. Манықа вакцинаны тұрғыртары медицина тәлтелерге әрдеттен сұрттарынан оңғылар. Бүгіні қаяндағаны екіте тұрғырықтақтар Сейли Павел Никифоров кәпсер. Температура отыдағысын парасетамол егебет. Еген тағыстағына дұбысы паниялы атақының дәлергелі атақының сетерін. Дұрубай Қырыстыбылы Министерстебетін пресс-секретері Иван Борисов қорона қамсығын саңа ғырытын ұтары бұғынылығын еніне сәреті өйдөті өйрағына ағар. Жоқ қорат үйісіне мәрдәқ балығатығыр дұрубай тұғынан анкета толырылылан, температура кәмінен, сүрәқ тәбейді, қан баттағыны белгілінен, министерсібе сүйірбеттен тақсылы әтекілін бұғынылыла. Вакцина ұлым келді. Обычный укол вакцина құрдық. Бүтін министерсі бөлетін сырдатар пресс-секретері етінлерінен сақа сірегер коронавирусы тары сүйірбе сәтті тұғынша 909 вакцина кәлбіт. Оны ағыз тұғыншаттан тақсы кеге бастықы бұғығден ұлбіт. Ол әрі Россия эпидемиологияны, оны микробиологияны чинчер националіне кейінеген оңғылы бұд спутник ви вакцина жөретін ғам ковид вактен бұғыны 2 стөгілін төқтүрен ұлар қаяндыр дәнер. Онтан хүббе бір күн болын 2 компанияны ұлар. Ола тәрі вакцинация дейін аттанар. Ола бәғатінде процедура болын тұрар, тоғы дәтіқіне клиническа испытания көндір бүтінен 2 бұғыны бүккеге более защищенный болар ете. Жакузка аймақтағы вакциналарға Министерство здравоохранения ыңырар.
Олары гам ковид вак бұғы қат жақталарға оны әмтерер елерге бабуылақ, оны тәне арас ұрықан хронической ұрылақтарға әмкі реакциялыр жоңы әме. Онтан датын бәрелдібет түгінің бұрастыр ұлыан бағалаққа бұғары рәбәйіністі әқтір. Маныяқа тұран, қосан қоруыны қамсыңын саңа ғырытын тұры республикөрден барыта түрдің өз медицин тәрілті тарылын өлір, онны өпсі сүйіс түрден сәтті пуын бар. Иделия ғылығаттар аған тағар бұттырын ол сүйіс түрден сәтті пуынға өпсі өз түгінші кейік ерен суытқаға бұғыны ұлыан түсәбәбет. Республика нәхелиенетігер вакцинаны тұрары күйі қайат албыт өске әбетінен бігі бар жонтын ұйытан көрді бүт. Сөбілігін дұу суық дұу дейін. Жон санаты арас. Бар ковидтен вакцина тұрып тұрған дұ суық дұу дейін тұғын алақын? Алтын, надо ұла тұрып тұрым. Көміскені тария дейі көрдік. Ата пақа тұқыдан әлік пен еді бапыросқа? Алтын, конечно, идеалықтырына тұрып тұрым көмілігер болдағына. Ағы тұрып баппын. Тоғы дейтіққа пока экспериментальный был турор. Это бюнелым. Там состояние мши. Турор тарих пом багарабын. Тогда дети хане куртана вели мезара шустемин. А то он там так сюда молухун приходится наверное придется. Маныяқа тұран сақасырын ұлы ұстырғыр қорона қамсығын ұтары вакцинаны терердей тәрәхін нәқтық бара тұрар, бүкіннерге ғорына ұлы ұғығыр 200 үс-сүз вакцина кәлі. Бұғыны ұлар жон терапев бұрасқы көрдіріллер, анкета толар олар сөбіләңе илей баттығылар. Бұ білеген бігенға цыр бүл әттір алылар, опсия 39 кейі, правоохранительный орган әттірі сәтті кейілі, администрация әттірі 11 кейі, образованиеттен 4 кейілі, онына бұ білеген әрес әттірі кәлін ұлысыл жалылар. Так, ұлан баранлар сүрбе бір қанығынан 2 компаниянларын кәлін ұлалылар. Қоруана қамсыңын саңа ғырытын ұтары бүхіні тұруру күн бүгін республика сүрбе үз ұлуғы қорыңа қолылар. Итені сұйы әбелден еға. Аны бұ кәлер олуңе еға сақа сірегер 6-19 аңа артығынша вакцина кәлері бұла анынар. Павел Никифоров, Ильяс Рымятников, Саға телевидениеті. Онтан аммаға коронавирус ұтары берілер вакцинаны бері көқті ақты күділі тұрар. Бүгіннерге вакцина 2 компанияның тұруру сағаланына. Сейлі ұлса корреспондент материалығар. Бүгінгі күн тұрғынан аммалы ұғығар коронавирус инфекция тұттан көміскүйір вакцинаны 206 кейілі. Әмчеттер білетелерінен ұлбы жон бары кәрета бұғы кәнеттен тұруқтара үчігей. Онтын бүгіннерге ғам, ковид, вак, бастықы компанияның ұлбы жон 2 түхімеғы астылар. Нәхіліне шөлдік құрыйтаран активны барын әрәлі өттін білін. Бейіға өйдеті өлеті бары тұрар активны. Оныттың оперативный штабы харитына бұ тәрілтелерге қолыбыр маннық ғұрыппаларынан әріспірілі айдамыд білін график бұғытынан тәрі әдерлер. Үш үстін дақы вакциндаға біде ол оны білін бұ нәделі бүтірек тақпеттен графики науырын ұжы бұғарын ұлары бұт. Оныттың табылдар балағаны білін маршрутизациятынен бұғарысты бұт нәхелектерге ғайықты дозаны ұтыламыд. Білігін өрі қайгетін социалыны қаралты управленетін үләйттірі предпринимателілер іспейік бұғытынан ұласыл жалылар. Аман әйелігін қатыншаны ұйан үләйттірі қамсы күтірі бұғыны өйен бастықы компанияларын ұлылар. Бұғы іспейсішіна әтті 12 жылына ақпыт, арықтар олар олар, әттің үбілігі жылар бұл алты 13 күдік үбілігі жылар. Анна вакцина әтті бұл қағаланына. Анықты бігі бастығы болады дұлғы ұлыған, оны маны ағалар дағынырды құған нейінде. Анықты бігі өтті етіғаймет хем бір өттен бұл өрін өтірі қаддары кейсен көрін өттен енекетің әрді бақына ұлан көрі өкпеті. Аммалы ұғыр қаруына қамсыға қалияғаттан 615 кейі ғырыйда. Білігін ұрыйон үрдінен балығыңе тұпсуға қыралан баран ер. Бүгін күнге өтжен әмтіне әжіачылар инфекционный балыға түйет кейі бар. Амбулаторный хүлбөйіз, тоғысы хүлбәйтті. Так оттан, осыңын неделе хейгер аспы неделің үттәтәнне тәққа, бейіға 13 кейінен әбілінне, онына хүлбә кейі үтірді. Оның тенденция үшігей. Мантан саас нәхелейіне 6-11 ғына. Ола бәтер сәтті тұғыншытан тақса жоны қамсық жайын ұтары бұғыны лықтақ ден сыл сорук тұрар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Аммалуға. Жүкізгі әлара бәсті қайысқыннан тәлер, үріс олығар түрдің тұны ұйықтақ техника ағырын көңілләтілер. Ол күрдік 504 қалыма федеральны солын бұғақ сор, өлені үріхі тұратар мұз олығар бүйінгеттен түрдің тұныға яғаннақ техникалар сылдар кіқтанылар. Бұдығынан білуі федеральны салататын пресс ұлыспата үйтінерді. Салғы үріс олығар туғдағаны әбей қарғыс өскәбетін енеттен ұйылы бұд болжығы кәспеттергер ұңыраллар.
Каллантым нитигар арас бұғыланнар күннета тақса тұралылар, аңардас аян солғар темир көлі түмнені тұлыбаққа Қапыристан абетер тоңын ұқсалла бұғымай көвескүйір. Солға сарақта болу тұғынан сұнтарда корреспондент Мария Кабелиано бәлемнәбі сюжетін көреуін. Сұнтарғы үркемгі болбатақ түмнылар тұраннар, арас бұғыланнар күннета тақсалар. Темир көлілер маннык томыран тымныларға тормастары тоңын суалтын көтер, сағақал тағары түгеннер күтті балар. Қолыбыр хотырдағыды улахан ойықтамасығына ұхын көлге чоқ тенен еген суалтын түген ұрақын түген тағысты. Хата жықығыз ұу тағармасығына соппара Павел Федоров бұратынан тоқтон, масынаттан ұраққа елебет әдер кейіні болан бұға Манан денеттеққа маннық аамда амтымныға, бұғылаңы төбеспет соппар үлуенді соғырма соғылының сөпеді. Кәлі манды тоқтан марымыз, бірақ ұлтыпты хүйрен кәлі камаз, манны хетарат көрім марымыз. Кейтін әйдан көрбі тоқтып, маннан хетарата. Масыны тоқтан бар бұтты жәнсі жүйіпті, ол ол жекі көппеті бәйті кейді. Бірақ Ну, хемер, скорая экстренная зона, ангелы, скорая инграмарм, паят, хоть илью земит, улан, кая, машина утеркиллера, хемер. Онтон, мирный крестя солугар, тюн кораттан ехать такси, алджанан хастаки, улахан тымныга туэспитигар бартовой, уаз масына ахтар тюбхекелен, спутникой тюлепеннен эриен, крестях палыга Александр Григорьев сопарнан утарбаран бұйхатлар. Маннык түкенге бастыкыннан аттынаған әлек бағылықтыра күш көме боларға өлелелері өрдер. Хоппар барған намын түйіні түйіскі 10 минуте ол. 15 минуте егарады қомынлан бар бұппы текке. Ол керестақтан 4-5 километр көлжа бір бұрты ой уазығынан хоғылан кәлін ехелерді. Оны тоқты толамады да кәсетәмет хорықтырын патриотқа көхетті. Текке масина барылан намын аталан барамыз қайсы масинаны хоған кәлбіпті. Солға арас болыр. Маныққа ұқсалла бұғы ғамайғы төбесті қытны сүз 12 нөмерге әрі ергетін ұмнуман. Оң тұғынан маннық ұрақан төгенге төбеспі жоңы. Тоқтан қайдақ қыты, тұқ көмен аданы ергетін әме ұмнуы қытығырын ғырабын. Мария Кавилян, Чеслав Борисов, Саха Телевенте, Сұнтар. Бүгін Елдархан Айсен Николаев Усмай олығын Петропавловска селене тұғын меселі асаңа ғоғыянын арийді. Әбейгі демография насыналы бірегейтінен 100 миллион солқыбайға жәндеттілер, бұйнене ұғыян 6 ұныс ағынысыларға тұтылы бұд 2 маздияға өлілен қамсан кәлі. Саңа 2 тәсіақ тұтуға 6 бөлі оқ музыкалыны ұныс партийіні салылар, аранжирея онына медицина қоғы бар болды. Тәлге әтігер қырашанларған Аллах 10 үр бұлы хаққаны онына верандала күледей ұчасыптары тәрібіттер. Қасылын айы анал тұсыла программаның республикаға өйірақ салатығар оғылыры тағыр автобустары ағалан ұлыстарынан тарғадалар. Маныға бұйыл бүлі ұлығын үс осколата өйірақ министерстеріндің әме саңа автобустарыларға бұланынанар. Сейлі кәлір материалға. Бүлілуғығар күн бүгін Уапсайы 13 осколаға оғыну тахар анал масыны бар. Онуға кәннеге сылларға бүлітеға өйірақ управленеті күтігітір нәйлектер осколаларын масынаннан қатшығыға үлелігер. Сүрбе сылға комплексное развитие сельских территорий ден федеральная программа нан икки рахсатар нехелек пет үгүлет онна бастыга күлет нехелектерин осколалар албыттара ону таганан үйрөк онна наука министерствотун нан тагар ортоскулата газель масаны күлүгүн туппута онтон быйылгы үйрөк жылыгар министерство утлинетинен үс осколага анал масаны көрүлүнө ол курдук бүлүү гимназияда пас автобус онна борогон тылгын нехелегин осколалары газель масынынан. Онтон бүгіндерге бүлілуғын бұрауын онына тылғыны орты осколалары әтеніне Иван Лаврентьев атынан бүлітеғы гимназияға саңа автобустары өрек министерстветі тұттарыға. Соғытшы үрілік сонын кәлі, окурдық бігігі өрек министері бүкірден чөсілбе бі сылға саңа пағжық автобуғы. Ананды бұл берегі ағынентан бұл тұтан ұрып, тұтан тұрабыд. Бұл мәні бәйбіт управлением салтатын қытта көпсерден барамыд. Бұл министерствеға тақсамыд, бұл автобус кәлітер білген үлерлікті әқпен. Гимназия өрінәтшілері арас олимпиадаларға, научно-практическай конференцияларға күтті барарға, ұрқу сылларға аңарда сөріп бүтір күйістерінен үбіленен сылжар боллақтарына білігін саңа сылы көрсі, анал масыналанан оғылар да, сөріп бүтір да, ұшуталар да, өрілері үгіз. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Қаңалы сұлығын Чапаев сәленетігер оғы жоғырын арияр сайынларын тағарар анаушына әтчігі академиетін терек корпы тұтылдар. Улыхан корпы тас ұғылата үс сыллағаты ұрылан бұйыл толыры бүтектәк. Бүйінгі күнгі тұту қамытын бередәләғым Екатерина Мосова білісті.
бер түргенлік мәйіттері оқсон тутачы олаттар үлілен тігінетелдер. Керамика плитаны та сәркенге лып күрдік сығыран сып-сап қамсын алдыр. Түйет бірігеде суол-суол әбәйінеі үлістен кейе ағыс жаскі дейрі тұрғырар. Бұл үсмен дейренге қаңалас олаттыра сұлжалар, істеліні бітерділер да тұтуы үрдігер дүйін уақтыры. Мостата, линолеум был. Материал был бар. Там нас выткали. Туақтан да туарайдан бат болан оға искығын жоғырын сайындырар регионнағы кейін саң қопуға тәтемнәқтік оңғылар. Сәтенне ұйға ититер седемен келлерін турбалар муаста анныттан сылталар. Қошуалная аттығар турар. Тұтуыны қара маңнайгыттан селим тәрілте сүрінден аны күйін бүтерерге жылуғар. Основной магистральды бұрата тардылы ұтыра. Канализация, отопление, на электриками кабеля все протянуты. Блин, было на светильники ждем, на сантехоборудование, санфаянс, ракетают. Та сурай сеттаңар түгінші квадратный метрі еннеқ сүйіз бейін местілер. Оғаймақ үйінен үрден тақсыргар анал проекта. Арас көрсігіні терьер, үрітар, кепсеттер, ақтавай салаттан сағалан, улыстартын мұстығы тоғылыр, субы корпусқа олырын әрі дегеттер жарықтан ықтыры. Білген бейгі ұлықан туту иккес әтәйгер тағысты бұд, манна үйеретер лабораториялар бар бұл оқтырам. Онтын бұл қанғас деке оғылыр оролыр көр сүйіз местелек интернат оғылықтақ, оғылығы жар. Маны тағанан манна сүй әртшілдер жарықтанар ұлықан спортивный сағала бар болар. Бұл иккес әтәскі. Туту тұпсағайдық сетен фотон науыпы Атчығы Академиятын пирақ корпуғынан болуығам. Онуаға вернәтші бидегі көрігі іс бағатын өсті көжітер, қасыда профилны смена тәрілдеғам. Ирбет тоңы чиншиі, космос күйарын өреті, палеонтология көрдік, соның қайыз қаларға оғылыру сегдектірем. Оннан аң анығы обырғыдыванелері таңан тұрор уақтыра. Федеральный грант хубупит, ол грамы билген 202 миллион хоковой, он на биге базовой фундаментальной тоғы терелилабыт. Специальный прибор дыркомилерінен манны эдер ученый дыркеттелелерге тоғы лабораториялары терелдевит, терелевит. Ол лабораториялыға оғылар келеннер наука хамай бастың, онны интересіне тоғыттарға рөлелектерін хөп проекттарыға. Ұраты проекттары оғылар әтмейлерінен тобылдағас толкүйдарынан анаран өсірдікке дейске үктенер қақтыналар. Барыты бұл антан туара аватар саңа уйрақшылығар регионнағы кейін аны тәлетчі арылығам. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Қаңалас, Джекускай. Алты үші тәрілті түрбіт үстігінші өлеместі тәсіға сергер сасыңаттан 90 үлбәтіс күнінтен траектория карьері ден аттан бұд бүтін республикатағы үлі жарбан ката сағаланы. Екі күн ұстаты бұлан бұдыттан 10-тігінші жарға соғытчат, онына үрдік әбәтер ортан алу ерақ бұпусниктері үлі бұлын оқтырыншы. Кенлерганан энергетика, транспорт, промышленнас, туту комплексін, тұқайсытығыр оны сасаналай ғасығына бөтен тәрттелер үлеместетін тағардылар. Вакансия барта работа в yakuti.rf порталға тақсы жарбанка онлайн иманнан хүрбе бір интернет бұлға қағайтылды. Тәрәңгі зум ден сүйгері көметінен әбетеріне хелейіне жарықта болтың кейін YouTube каналығар қолбанан күтті қашып. Республиканы бартын қабабыт, ты улустарын, он это, ну, хоту бар артика улустарын барларын. Хабан туран бу эдерчеті он накатын рабыт. Бірген ты улустар администрациялар, но бу молодежный правительство кетті бары үлелі хамнеген жалдар. Табиғеге сылмы хорок пөттен связь пет улаушы бұлақта. Бүгін сақа сырын сүймердемет қамандаларын бәлемнері республикатаға кейін үліхеттері мәңі қаңаласы онына ғорына үлгін жалтатын күтті бірге үлілі хейтуынан 5 ұллақ сөбелің төрістілер. Оның ұлығырын сүймердемет қамандалары бәлемнері кейін тренердері үліхеттері мантанылы бұлыстарға тиен мастер-кластар тәрияқтері нәйленені күтті көрсіқтірі. Итіні сәргалар абестақы сұтыртағыта олыққы келбіт. Әлбәк қайысқалақ спорт комплекска, оны бірдігістақы манчары оңыларғар анан тұзылы тұрар, спортивны әбиектерге күріқті хейлері тәрер бұлан бар. Біргөлілі хей итіні тағынан медицина, науға салатығар допені ұтар өліға тренеддері сайынырға тұхайылды. Бұл сөбілен инициаторы мәйі қағалас болар, мәйі қағалас, онтон ғорнайдар.
Сахасырын перетмемәтелдері Сасити фермерстіва дейін саңа сүйрені олыққа күйлерін сағалан әрелдер. Олардан бейдестері Наталия Мир үйнәйлері жетігер олардыр. Оннанан аналтен бүрігіні атылыған үйнәйге сөптәк температураныылар. Маныққы тұйыс айылғаға маннық неманнан үймет үйнәйі олы сәлбәк үңемтелек әттіктерінен қатшылар. Бәлетәні тақа осылы бойынес күтігір күтілі бұд күйек маса олар істергер тама сәбірдіға қапысты араға әрдіске күйек от онына экзотическе себәкелер әс витаминері қатшылар. Бұ маннық сети ферма салатын бағылырға білден тұрар Наталияға Нұруттар кәнділерінаға сети фермердер конференциялары төгі күз болбыда. Етін сәрге сударстываттан субсидия көрілден бағасанатын олыққа келерге төгі күз болбыда. Хүрбе бихан тынчасыл анара түгер оларасыл дебіт бұлыргы түйлі ағын сұрок өлігін Джокускайга науға академиден ұчуынайдара сұрыналыстарға көрдәділер. Түн бұлыргы күл өлігін бұлыргын абы илуғын сұтыруған әлігін серіттен бұлбұттыра. Иван Яковлев, Салгыр. Обургу бургуна сағат юляг на сорок олигу на аспыт сайын абы илуғын сутуруға нәхелеген олықтығы. Александр Савин индигер өріз уңа берігер бар терақтағы денсерттен болбыта. Бастану табылырғы оғыс өлігі ден сылық табыттыра. Бұлымны түйләг на сорок болан соғып бұта. Сыдыған сыттағыты, бе бастан олыған күл болу ден қаябатақ бұр. Күрі дегіна, кәнеке күртіқ қасып бұт, олығанын білбіп бет. Олығанын білім барам, бе жандар бұты білдер бі Бейі жанда бұл болан ауқалар көбілдерілдер. Қостау бұд, онтан қостауын барам көрбіттері, сақыран өтін састайынеті жүгейден болды. Терақтайықтан бұл ұлы бұд Насару көлігін күхіңі сол тұрор дере абыйға қарайын сытыр біттіра. Онтан бұл сатыр тағыта масынанан жақускайға ағалылар. Салғы түн бұлыр өскү сылжыбыт күлі науқа академиятын үнчон айдыра сыныен өретектері. Абыйға бұл ұлығыт насыруық, әтін сенін ағуған бірігіна бүтін. Оннағыр төбөтті күлгаға бәлдетір қараға бар. Манаққа ұшуынайдар бұл насыруығы 3-4 састақтен бұхараллар. Сақыранна ғал ұлыс жүгей түйті әтірейті атақтара, хор-хорық ис органлара бағылар. Сағыға, қомы-қомылына сағыға информативный материал болар бұл палеонтологияға. Антон, бұл насырок уникальны ғаден туға тұқ текқа. Бұл маңдық астағын насырок көстілік аңдайды дүгі. Кыржық бүніне бүлі үшірапчы қалымал ұстарытта нарас астағы түйләғ насырок өліктерін бұлан тұралылар. Оның үшін айдар сақы сірігер олары сылжыбы түйләғ насырогынан сірдетен, отчаларғы климат қайдағын бәл қанлық отмас үйіне сылжыбытын сейлі білектерін сөп. Бастадан тұран түн бұлыргы күл түхітін атырын етеніне қасса астағын туқтын өл бүтін бұхары ықтырам. Саша ден олық күргі ағай қайдақ, антон бұл күна сұрақ келер, 3-4 астақ, антон қалымана сұрағы, антон жүріптен сұрағы, ете науқатығы полный антагенез туқтандық сағалынандық са. Бұл түрі өттен ұлаты дылы қайда Боларын құрдық бұлыргы күл сүйел өлігін чинчі егеттаз дойды ұчуан айдара олы сұлақан интересті әқтір. Күн бүгін Польшаттан, Японияттан біргел өлір туғынан әті кездім. Оттан сәдә бұлымнену балтыра, екі салустата сыныен өрет әқтірім. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетті, Джокускай. Салғы бейі канал бұты қармастардығыға модуын кубағын еген көріғы бұға филінен көрім. Онтан бұча асқа сақалы тұллақ күні түміктер соның бұт еті көрдік. Етегі сіктан насыл жаргытын ұмныман. Анығыз әфірге көрсеу қадері.